Jam malam guys, lagi lembur ini, potong jalan ya. Ini potong bukit ini. Bukitnya dipotong. Ini sama D70 LE. Orang Papua guys. Ini potong jalan, potong bukit, potong jalan. Kasih waktu 2 hari, soalnya tinggal diulik kelopon. Nah, potong bukit itu 2 hari. Mungkin malam ini selesai, tinggal timbun aja besok. Mudah-mudahan ini jalan asalnya masih turun. Sampai jumpa, good luck.